Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di sini dengan Bima Sena Sob. Kita belajar kembali Sob ya. Di sini adalah tentang bagaimana cara menangani mesin butterfly ataupun mesin hitam yang agak seret jalannya Sob ya. Gini Sob ya, untuk masalah seret itu sebetulnya kompleks. Bisa diakibatkan dari posisi bautnya Sob ya. Posisi baut sini. Ini jika terlalu kencang Sob ya, ini bisa mengakibatkan seret juga. Makanya ini juga harus dikendorin kalau terlalu seret, tapi jangan terlalu goplak juga Sob. Yang paling umum Sob, kalau ininya memang sudah kencang tanpa tidak ada masalah Sob ya, maka kita harus ketahui juga Sob. Jadi posisi dari sebuah blok moti atau blok rancangnya Sob. Nah ini akibat seretnya itu Sob adalah dari bagian rel. Nah bagian relnya, bagian dalamnya Sob ya, ini banyak debu Sob, debu pekat. Nah ini debu pekat nih, harus dikerok, harus diambilin nih Sob. Nah, caranya gampang Sob ya, karena kalau nggak diambil nih Sob, maka kalau dimasukin rotari Sob, ini akan seret, otomatis akan memberatkan juga pada putaran Sob ya. Ini kalau nggak dipasang rotarinya tuh lancar banget. Cuma kalau ini udah dipasang Sob, maka kalau nggak dibersihkan debunya Sob ya, itu akan terjadi seret juga Sob. Nah ini Sob ya, yang mengakibatkan seret salah satunya Sob. Maka kita cara bersihkannya harus dibuka ya, buka ini. Cara bukanya juga gampang, ambil obeng min. Nah ini dibuka saja. Buka saja Sob ya. Nah udah gitu, buka, terus ininya dicabut, ringnya dicabut Sob. Oke, ringnya dicabut tuh. Ini harus dibersihkan Sob. Debu-debu ini harus dibersihkan nih, yang melekat banget ya. Harus dibersihkan. Kalau bisa dikerok Sob ya, dikerok menggunakan apa ya, pisau. Oke. Jadi begini Sob. Nah ini harus dibersihkan nih, bersihkan pinggir-pinggirnya tuh Sob. Ini susah nih, kalau pakai tangan aja susah Sob, makanya harus dibantu ya, bantu terus lagi terus. Nah ini dia. Oke, nah ini sudah bersih Sob ya, ini sudah bersih. Nah, kita nanti pasang kembali Sob ya. Sudah bersih tuh, sudah tidak ada masalah. Biasanya kalau udah terlalu lama di sini pekat banget Sob. Pekat banget. Tapi ini masih oke sih, masih oke. Cuma kita harus pasang kembali Sob. Pasang kembali, cara pasangnya tadi kan ini ada bautnya ya. Terus masukin, sebetulnya juga ini seharusnya dikasih baut nih. Kalau nggak ada bautnya begini atau pennya begini, harus dikasih ini potongan jarum Sob ya, biar kenceng. Nah ini kan buat pegangan intinya Sob, buat pegangan gitu tuh. Kalau nggak ada pegangannya tetap goyang-goyang walaupun dikunci menggunakan ini. Oke, itu terus ini juga ya, kalau misalkan ininya sudah cacah atau sudah rusak, biasanya juga akan berat juga Sob. Terlebih kalau ininya bagian blok motinya udah menggores ya, apalagi menggores ini harus diamplas. Menggores itu harus dihaluskan Sob, harus diamplas ya Sob ya. Tapi ini masih bagus ya, biarin lah. Oke Sob, demikian saja Sob, ini sebagai informasi buat Anda Sob ya, yang merasakan tarikan mesin hitam ini berat. Nah coba cek salah satunya dari situ, yaitu dari tarikan keranjang yang putarannya berat karena ada debu di dalamnya. Tadi cukup caranya gitu ya, dibersihkan aja, dicopot. Ataupun kalau yang blok motinya yang nggak pakai baut itu malah lebih gampang Sob, malah lebih gampang. Jadi nggak harus dicopot begini ya, cukup dari depan aja. Cuma ini karena memang blok motinya itu ini yang copotan, yang baudan gitu, yang paten maksud saya, maka harus dikeluarkan. Oke, semoga bermanfaat. Wassalam Bima Sena.